Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fakamua, ko e tau totogi ke lata mo e tau pepa fakaatā ke he tau tagata he tau motu kehe ke o mai ke nonofo ai ke he motu, kua tuku hake e tau totogi, ka kua fai hūhū foki ni e falu ne kua tohi ole atu ke he Fakatufono ke he tau totogi kehekehe. Pehē e takitaki leoleo, ko ia foki ne leveki atu ai ke he tau tagata o mai ke he motu, ko e tau hikihikiaga nei ne kua moua he oti e tau fakatutalaaga ke he pepa tupe, mo e tau hikihikiaga foki ke lata mo e tau matafakatufono ke he faahi puipui ke he tau tagata o mai ke he motu. Ko e magaaho nei ke lata mo e pemita ke hau ki Niue mo e nofo, ko e 125 e tālā. Haofia ki loto e tukuhau 12.5 e pasene, pihia mo e 20 e pasene lafi ki luga. Pemita gahua, 420 e tālā. Pemita nofo tumau i Niue, 585 e tālā. Ke fakatolomaki e nofo ke he motu, ko e 68 e tālā. Ke moua e tohi kua maeke fenoga taha e hala mai ki Niue, 27 e tālā. Ka galo ai haau a pemita, maeke ke moua foki e taha ke he tau totogiaga ko e 27 e tālā. Ke maeke he Fono Ikipule ke fakatutala ke he haau a tohi ole ke moua ai e pemita, 150 e tālā. Ke fakatolomaki e pemita he tagata fenoga evaeva, 12 e tālā. Ke lata mo e tau fānau fakaako mo e tau fānau ikiiki, ke moua e pemita fenoga mai ke he motu mo e nofo, 162 e tālā, 37 e tālā kua malikiti hake mai he tau tagata lalahi. Fakaatāaga ke fakaako ke he motu, 120 e tālā, mo e pemita gahua, 380 e tālā. Ko e falu a tau hikihikiaga nei kua kitia, kua tatai agaia e tau totogi, pete kua lafi ki luga e tukuhau, 12.5 pasene, mo e 20 e pasene. Falu a tau hikihikiaga ke he tau matafakatufono puipui nei ne lahi e gō he tau tagata ki ai. Ko e hiki he tau magaaho fafati ke nofo e tagata he motu, to maeke ke tohi ole ke moua e pemita nofo mau he motu. Ko e tau magaaho kua mole, ko e 3 ni e tau ke nofo e tagata i Niue, ka ko e magaaho nei, kua hiki ke 10 e tau. Pete ia kua loa e fatifatiaga, ka kua kitia foki, ko e 14 e pemita kua foaki he Fakatufono he tau nei, to hiki e tau matafakatufono ki a lautolu e tau matakainaga kua tohi ole. Ko e aho Falaile kua mole ne liu mai e vakalele Air New Zealand, ha kua fai lekua ke he taha tagata fenoga evaeva. Pehē e takitaki leoleo ko Mark Chenery, ko e tau lekua ne kamata ke he malē vakalele, mo e tau tagata gahua he malē vakalele, ka kua fifili foki e tau tagata gahua ki loto he vakalele, kua nākai lata ia nei ke uta he vakalele ke he aho Falaile, ti liu mai e vakalele ke ta mai a ia. Pehē e takitaki leoleo, ko e tagata nei, kua ta atu mo e fai kumikumiaga ke he fale gagao, mo e moua e tau hokotaki kua lata ke fai lagomatai a ia ki ai ha ko e tau matematekelea tino. Ko e mena ia kua liu atu ai a ia ke he fale tali fenoga kua nofo a ia ki ai he faahi tapu kua mole, ke fakatali ai ke he vakalele ke ta atu a ia ki Niu Silani. Nākai amanaki e faahi gahua leoleo ke fakahala ia nei, ha ko e lekua tupu mai ha ko e haana a manamanatuaga. Nākai ko e inu kava foki a ia he talahau e takitaki leoleo. Nākai ko ia nei, kua amanaki a ia ke tuku fenoga kehe mai he motu, ke he aho Falaile ke he faahi tapu nei. Ko e fakaholoaga REEEP, ko e taha fakaholoaga ne kua fakatupe ai he European Union, ke lali ke he tau puhala tukutuku hifo e fakaaogaaga po ke tua he tau tagata ke he tau malolō hila. Ko e taha vala he matagahua nei ne kua tufa e tau molī foou, ko e CFL, ke he tau loto kaina he motu, ke he mahina kua mole, ne kua talahau e lautolu, lahi e maama, ka e tote e malolō hila ka fakamole ki ai. Ke he magaaho nei kua mitaki he talahau e lautolu ne kua fakaaoga. Ka ko e taha hatakiaga mai he faahi malolō tino, ke he faahi tapu nei, ke mailoga he tau tagata e tau mena ne kua ha ki loto he tau molī nei, ko e tau mao kona po ke mercury. Ko e kelea ni he talahau e lautolu, kaeke ke malona e tau fua molī kelea, mo e kelea e tau mao kona nei ke he tau malolō tino he tau tagata. Ko e tau mena ne kua lata ke taute e tau tagata kaeke kua malona e tau fua molī, po ke ha fua molī fluorescent, ke hafagifagi ai e tau puhio po ke tau gutuhala ke he tau loto kaina, ke fakatoka mai e tau mao kona ki fafo, fuafua ke he 50 miniti. To maeke ke tuku e tau valavala he tau koloa nei ki loto he tau vala puha pepa. Iku aki e tau selotepi, mo e tuku ki loto he taha lupo. Hio mo e tamau to uta ai ke uta kehe ke he tau luo veve. Ko e taha mena foki a nei ne kua lata ke fai onoonoaga ki ai e faahi takatakai motu, e tau puhala ke uta kehe e tau otaota kehekehe he motu. Nākai ko e pehē e tau hatakiaga ke uta kehe e tau fua molī, ka ko e tau hataki ke he tau tagata, kaeke kua malona, kua lata ke fai tauteaga pihia ni, kaeke kua oti e fakaaoga ke uta kehe fakamitaki, po ke liuaki atu ki a lautolu ne kua fakamatapatu ai e fakaholoaga nei. Ko e tau koloa mitaki ma e motu, kaeke kua fakaaoga mo e uta kehe fakamitaki. Hane fai lali e faahi puipui moko ke he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika ke fakamalolō e tau fakatokaaga gahua mo e tau lā matafakatufono, ke lata mo e tau puipuiaga ke he tau manu ta mai he tau motu kehe. Ko e tauteaga nei ha kua iloa mai kua fai manu ne kua ta mai ke he motu, ne kua fanau po ke fai punua. Kua matutaki atu ai ke he faahi gahua ke kitia ko e heigoa e lekua, ka kua pehē mai ko e tupetupe ni he faahi gahua ke he tau moko neke hoko mai ke he motu, mo e tau faga manu ka ta mai ai ke he motu. Kua mailoga kua ha i ai e falu tau manu kulī ne kua nākai maeke ke ta mai ke he motu, mua atu kaeke ko e tau faga manu kulī kua iloa kua lahi e vale. Ka e nākai pihia ke he tau manu nei, mo e kua fita ni he talahau e lautolu, he moua e tau pepa pemeta ke ta mai aki e tau manu nei. Nākai fai tauteaga a lautolu ke he magaaho nei, ke he falu fakatokaaga ma e tau manu nei, ka kua fita ni he fai fakatokaaga mo e tau pule ke he tau manu nei, ke fai tauteaga, ke fakaoti fanau e tau manu ka hoko mai e tau ekekafo manu ke he motu. Kua fai hikiaga tuai ke he ha lautolu a tau fakaholoaga mo e tau matafakatufono ke gahua ki ai. Mo e pehē nākai maeke e tau manu ke ta mai ke he motu ke he tau magaaho i mua, kaeke kua nākai taute fakamitaki ke nākai maeke ke fanau. Kua amaamanaki tuai e Fakatufono ke liu tuku ke he Fono Ekepule e manako ke fakatū e taha kautaha ke eke mo e taha faahi gahua fakaperitania ko e corporation. Ko e faahi gahua Philatelic and Numismatic Company ne fai matafakatufono pauaki kua talaga ke he tau 1996 ke leveki aki. Ko e fonoaga kua mole ne tuku ai ke fakamooli ke he Fono Ekepule, ka kua nākai hokotia mo e fifili ai e tau lilifu ke liuaki ke he Komiti Hakahaka Matafakatufono ke fakatutala ki ai. Ko e faahi gahua ke fā aki a nei he Fakatufono kua taute pehē nei, ko e falu faahi gahua, faahi fakapuloa, ko e faahi fale tupe atihake, mo e faahi fenoga evaeva. Taha foki ni a nei e tau faahi gahua Fakatufono kua lahi e tupe moua ke lagomatai ke he tau gahua he kautū. Ko e matakupu nei to fakatutala ke he Fono Ekepule a pogipogi, mo e amanaki e faahi fakapuloa ke fakatoka atu e fonoaga nei ke he Leo Taoga Niue. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, to liu fai fakaholoaga pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Amanaki ni ke liliu ke feleveia ke he tau magaaho nā, ua nimo ke kitekite po ke fanogonogo atu ke he tau fakaholoaga he Leo Taoga Niue ke he pogipogi a pogi ke lata mo e tau fakaholoaga Fono Ekepule. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.